ARSA loiyóre tará hémmot goríyore za mar háiyore aiyé. Hóde eénde uúnde hoi boóut gofe. Toi mar há de yían honódin nohó. ARSA ye hozon maijjé de yían honódin nohó. ARSA ye hoóde óile añára siniddi. Mog bagi 10 zon moredde zagat mare ezzon moijjé buri hóde. Éçe yó moijjé de íba tarár manúic buri nohó. Ziyán niki pablikor ummid, acá asé, as asé, yían hótom ói zaibói buriyóre. ARSA r zibár main commander in chief Abu Ammar Jununi. Íbaye goda háliya 3 minitor bútore short point ot mare hotá hoiyé, héçe bútore ekkán hotá, yían bicí zoruri, ziyán niki onora dua goríba, añára honó halotot mare fissá zoiya no. Honó halotot fissá zoiya no, yían noiya hotá no, hár bidiyot mare íbaye voice ot farok, yáto bidiyot mare ai farok, hár halotot mare koumore cis yían zana. Ziyán niki ARSA torfótti Mog bagire clearly elani domki hoindola goríyore der. Tura golot ziyán goror, golot yían nogoris. Tura táijjodde military loiyóre tura ziti giyót goi. Lekin añárar loi to tura ziti nofarot. Turare añára eke digar houwa zong mac ibár bútore, hafta ibár bútore goijjílam. Turare hoto rohomor cók ókkol añára dilam. Tura enna taribi de ki tura zobin yían Arkanor, añárar zaga, yían añárar Rohingya ókkolor miras, yían tura añárar zagare kobza gorí, añáratti hári óile, hári mari dóriyóre loi félai de. Te yían tura enna taribi de ki yían tura honó halotot mare óito nodiyún, honó halotot mare tura yíanore loi nofaribi. Te yían ARSA Twitter or account or torfótti clearly Mog bagi ókkolor uore domki, tarare challenge. Toi saiyún, yían Mog bagir bútore hoddúr effect fore de, asor fore de, reaction ki lode yían. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behandá cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hadem, onorar muúntu kessú duniyabir hóbor loiyóre cumar óilam. Misá platform ot mare Allah pake hás goríyore añára beggúnore hásá hotá hoi, hásá hotá fúni, time ore sóiyi zagat mare, hásá zagat mare Allah pake spend gorí faribálla, time ore hóroca gorí faribálla sóiyi zagar uore Allah pake toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Mar hazrat ol filla cúrur mare ARSA r part ot mare hotá hoiyún. ARSA freedom fighter soldiers inor cánor mare tara Twitter or account or mare ekkán Burmese or post onorare añí dhakoti show goríyum. Zin niki añí aziya WhatsApp channel or mare tuilli post igin. Héçe bútore ziyán niki ARSA torfótti Mog bagire clearly elani domki hoindola goríyore der. Tura golot ziyán goror, golot yían nogoris. Tura táijjodde military loiyóre tura ziti giyót goi. Lekin añárar loi to tura ziti nofarot. Turare añára eke digar houwa zong mac ibár bútore, hafta ibár bútore goijjílam. Turare hoto rohomor cók ókkol añára dilam. Tura enna taribi de ki tura zobin yían Arkanor, añárar zaga, yían añárar Rohingya ókkolor miras, yían tura añárar zagare kobza gorí, añáratti hári óile, hári mari dóriyóre loi félai de. Te yían tura enna taribi de ki yían tura honó halotot mare óito nodiyún, honó halotot mare tura yíanore loi nofaribi. Te yían ARSA Twitter or account or torfótti clearly Mog bagi ókkolor uore domki, tarare challenge. Toi saiyún, yían Mog bagir bútore hoddúr effect fore de, asor fore de, reaction ki lode yían. Ki reaction loibo? Mog bagi zar loi fare, tar loi fight nogore. Nafaré dé inoré fait goré dé. Zendilla niki kemot mare cóndoraci ókkole mozolum ókkol zin apaic, añtur, añdá, héndilla miskin, síñor, yetin, inoré mone hoó dé héndilla bol dahái fare. Lekin asól zibá bahádur asé, íbar muúntu bol dahái nofare. Yían yó Mog bagi gíne, ó mora gínoré, yetin, apaic, síñor, miskin, inoré bol dahái fare dé. Toi military re bol daháile yó, adá military tarár. Toi onora só, ARSA loiyóre tará hémmot goríyore za, mar háiyore aiyé. Hóde eénde uúnde hoi bout gofe. Toi mar há de yían honódin nohó. ARSA ye hozon maijjé de yían honódin nohó. ARSA ye hoóde óile añára siniddi. Mog bagi 10 zon moredde zagat mare ezzon moijjé buli hoóde. Éçe yó moijjé de íba tarár manúic buli nohó. Ziyán niki pablikor ummid, acá asé, as asé, yían hótom ói zaibói buliyóre hoóde pablikore maijjé de ARSA ye índila hoó. Toi Mog bagi eki digar bout tuwa macibar bútore fait gorí saiyé, cóñço rohomor fait ókkol. Honóggua faitot mare zit nafa. Íba to militaryr group to no, íba to ARSAr group. Íba osól mirasdaror group. ARSA hoódde íba Rohingya ókkolor osól mirasdaror freedom fighter. Ítallai Mog bagi yíanot mare dóuka háiye. Mog bagi bout kucíc gorí saiyé group íbare zubane, male, jane, dolot loiyóre kinibíllai. Lekin honókkan cisot mare kamiyabi no. Toi yar forottí ziyán niki tura boro bul goror, Rohingyar zobinot mare bul yían nogoris tura. Tura behétor yían, tura yíanottí fissá zagói, Rohingyar zaga Rohingyare wafes di fela. Mor beinol, ARSA hoóde íba magiyóre loibílla uiththé dé no, íba mariyóre loibílla uiththé dé, yían koumottí zana táham foribó. Toi yían ARSAr torfottí Twitteror account mare likké. Yar forottí mor hozorot ol arekkán hóbor, arekkán hóbor óilde, godo haliya 3 minitta video Facebook page ot mare añí tullílam. Zarattí añár Facebook page nái, báiyain ítara description or tolottí Facebook or link asé añár page or. 33 házaror uore takriban followers. Onora híbat mare follow goríba. Short clip ziín asé, añí iín íbat mare share gorí. Toi video íba 3 minit, 3 minitot mare kuccú dorhari hotá hoiyí. Video íba saito mone hoódde ítara wafes añí, añár video íbat mare añí dhákotte diyum, onora saiba. 3 minit hotá hoiyí, éçe bútore kuccú hotá, zoruri hotá. Ek nomborot mare mujahidin ókkolore salamot, salam pec goijjé, Allah salamot pec goijjé. Dui nomborot mare tarare estekamot táibillai yíanot mare tight goijjé, pegam diyé. Tin nomborot mare zedún cóhid ói giyói, ítarar family ókkolore soboror maddallai dua goijjé, ar cóhid óiye de ítarare Allah pake Jannatul Firdosot mare zaga ata goríbillai dua goijjé. Ín hone ARSA r zibar main commander in chief Abu Ammar Jununi. Íbaye godo haliya 3 minitor bútore short point ot mare hotá hoiyé, héçe bútore ekkán hotá, yían bicí zoruri, ziyán niki onora dua goríba, añára honó halotot mare fissá zoiya no. Honó halotot fissá zoiya no, yían noiya hotá no, hár video t mare íbaye voice ot farok, yáto video t mare ai farok, hár halotot mare koumore cis yían zana. Yar age koume buzí no faillé yó, ehón alhamdulillah bicí tadator uore buzí far. Kuccú golot rastat foóñsi zaile giyó, ódode wafes sóiyi rastat mare ai zai far. Toi añára honó halotot mare fissá zoiya no, añára yíanot mare así, zetón foijjonto Allah pakor fozol korom loi ei Mog igínore hótom no gorí, iínottí añárar zobin añára wafes no loi, etón foijjonto añára fight goríyum, tarár loi difa goríyum. Fura koumore aros goijjé dilottí, tuáñra beggúne dua goijjó. Tamam mor beinol mumin ókkolor ibadotor mogosód de dua. Mor beinol, onora añára dua loi báiyaindóre hár halotot mare yad goríyum. Sirif duat mare nizor zorurotor cisor yad aiyé, nizor familyr zorurotor cisor yad aiyé, nizor muckilator yad aiyé. Lekin zibá añára onorar zobinollai raitore rait no sai, dinore din no sai, cítore cít no sai, goromore gorom no sai, baricare barica no sai, aramore aram no sai, biaramore biaram no sai, cántire cánti no sai, ocántire ocánti no sai, thaimore second by second, minute by minute, hours by hours, day by days, weeks by weeks, month by month, years by years, tará kurbani der. Hárállai, sirif dinor hátile Allah pakollai, nizor koumor hókollai. Ki hoiye ahéri hotákan, hotá yián beci pointor hotá. Añára wada goijjí Allah subhanahu wa taala loi, ar koum loiyóre, zat loiyóre. Añára apna wada honodin hélaf nogoríyum. Ibáre hoóde sóiyi mujahidin, ibáre hoóde sóiyi mujahidor group, ibáre hoóde koumor right loiya, ibáre hoóde group, ibár main commander in chief, Rohingyar hero mor bái. Mor hozorot ól, manúic uggúare bec tadatot mare muhábbot goron hoóde yián mamuli hotá no. Manúic ibáre Allah pake muhábbot gore, yiánollai bec tadator maincé ibáre muhábbot gore. Yíanottú onora buzí faror. Aziya koumor zedún hátiyaror party ókkol asé, ziín niki ettefak óiye, ínore cúkuriya gorí dilottí. Ar kuccí nam diyóre besakina gorér. Ítara honódin endilla fesor uore ai, honó uggúa video tuille no onora hoi aiyó. 2 minitta video, 3 minitta video. Ó ziín niki gona naza, ziínore egana gocthí dóne sine, fore kengóri sinibó, endilla hodún maincóre hátiyar uggúa dórar di, expire ói giyé dé, hóraf ói giyé dé, bonduk uggúa dórar di, duniyar muúntu aiyóre pegam diya ba. Onora keén hoó? Toi iín sóiyi group, iín naki koumolla haz gorédde? Toi onora comment ot mare hoi aiba. Freedom fighter honnúa? Zibá moidanot mare nizor fighter ókkolor fúañti mor báiyain ól. Aziya ziíne Bárot decótti tái Arkanore azad gorédde, Arkanore sádin gorédde, mor báiyain ól. Ziínor cehára honódin saito mone hoilé sai no fare, lekin sai fari otónot mare, zetónot mare koume dúi tule, dúi baijja, zuta, jáñça tuli de, etónot mare sai fari. Ehón onora faisala gorí só, ehón freedom fighter honnúa? Mor hozorot ól, maa bafe fuain félai zaibó de, fuain de baf mare félai zaibó de. Ehón Arkanor zobin Rohingyar miras, Rohingyar hók. Beggúnottí fuaindore sibi dóri táhan no foribó né? Ziín leader asé. Ehón ultho ói giyé goi, maa bafe fuain félai zargói. Tarikot mare onora táa dóile comment ot mare hoi aiccó. Maa bafe fuain félai zane naki fuainde maa bafore félai zagói de? Fuainde maa bafore félai zagói de, maa bafe fuaindore félai no za. Ziínor áte haz gorár, ziínor murubbi thík nái, ziínor zimmadar thík nái. Te ziínor murubbi de zimmadar thík nái, íine ki goríbo? Kotol baze, zulum baze, zena baze, rep baze, ar goríbo ki? Ziín gorér ín goríbo dóde de. Ítallai kiyólla tará fuaindore félaiyóre maa baf giyé goi. Mozolumor maa baf, mozolumor murubbi, leader, mor hozorot. Ítara zagat mare nái. Toi ín hárafi ham no goríyore, bála ham goríbo. Toi yián tarikot mare, zarar sáte yián óibo, zimmadare, mozolumore félai zagói dóile, mozolumor hálot, góror hálot endilla ói zagói dóile. Arkan Rohingya Salvation Army, lekin tarar kuwot loi tara asé de durot, tara hono halotot mare koumor sáte ki no gore, dóka no de, bewofa no gore. Koumore ziyán hore yián gorí dahár. Lekin tara yián yó hoi fare de ki añára koumolla gorí di no, añára malikore razi goríbilla gorí di, añára Islamore kayem goríbilla gorí di. Aziya mor báiyain ól, freedom fighter or main commander in chief, fuaindore bukot loiyóre aziya sát di nizor zimmadarire nibar ki naki no nibar? Ibáre hoó de ni commander. Anyway, koumore hotá ki hoiyé? Añára tuáñrar loi ziyán wada goijjí, yián añára hono halotot mare wada hélaf no goríyum. Allah pakor fozol korom loi. Hono halotot mare Allar loi wada hélaf no goríyum. Honodin goijjé ni tará? Oinno gine zine leader dawa gorér, ígine hoó de índila gorí dahár né, goré de índila hoóiye né honodin? Yián sailé onora out gorí faro. Koum yar age na buzí no fare, yar age na koume bekuf accíl, ehón to alhamdulillah zon fotiye buzí giyé goi. Sóiyi de golotore. Toi iín óilde Arkanor halot mor báiyain ól. Ehón Mog bagittí fet hoórar. Mog bagi ehón direct open iyan elan gorédde óile ARSA loiyóre. Mar háonor fore, tobai ónor fore, ar honó cis nái tarallai. Tara hoi fare tara sine. Kiyólla? Tara Mog bagi hobbar ARSA re try gorí saiyé. Koya loiyóre, damak loiyóre hár rohomor cis loi, lekin kamiyabi ói no fare. Allah taala kamiyabi zit hare de, ar sáre de. Etolla ehón tará Bormar sorkar loiyóre yó goda háliya onoráre hoiyí boiçók goríbillai kucíc gorer. Ítara kiyólla ARSA loiyóre maramarit mare no faribó de yián hoi fare. Ítara ziínoré thiañ di kinné, íin no de ítara siné ARSA hoó de íba. ARSA hoó de íba mariyóre niyóc no loibó, dóm no loibó, mar bái no. Zetón mari no fare, etón niyóc no fare. Lekin nizor zan zaile zaibo goi de. Mar hozorot ól, mujahidin igine kalimare zanda ziyán asé, tarar zanda onora só. Mar hozorot ól. Anyway, Mog ekkán cis demakot mare rakíba, olfo zong óile óibo. Ehónor hálotor mare buzá zadde Mogor hálotor uore. Mog fight goijjé hoile mottor hámaka mar háibo ARSAr hátot. Kiyólla? Ítara ekbar no mamala, egin bohót bar, beci bar foijjonto try gorí saiyíl. Sóngsong-mu baade, PSC-mu baade honódin ítara aomimu no fa, kamiyabi no fa, tobáhi íba faiyé de. Toi yián mare buzá zar kúlasa. Honó hálotor mare tará ARSA loiyóre fight no goríbo, lekin fight óibo guri gara. Ziín almost ambush-ot mare asé, kuccu kuccu military ókkol táki giyé goi. Ziín zai no fare, zan basabilla buli ore murar bútore, zongolor bútore, híndala fana loiyé de híndala am civilians ókkolor bútore, uniform sára. Héçe yó coguli goré yóre tobbi ókkole lagai diyé, híndala dórat foijjé de asé military ókkol, ziínoré sorkare diyé de asé. Héçe bútore beci Mog ókkol. Mogor bútore tío dai goi de asé. Mara bordac gorí no fare de cúruwatot mare. Military tío dai goi de asé, ziín Bangladecot mare shelter di. Mar hozorot ól. Ehón mar báiyain ól, mar pordanocin mahal ól. Añára Mogor kuwot. Ehón part hotá hoiyum de ki, Mogor kuwot, Mogottí population hodún, Mogor population hodún, Rohingyar population hodún. Yiánor cánot mare kuccu hotá hoiyum. Yar forettí Mogor budget hodún, Rohingyar budget hodún. Tin nomborot mare Mogor mane ki taupemu modot, tarar modot, tedde Rohingyar modot. Rohingyaye ki modot gore, Moge ki modot gore? Freedom fighter, Rohingyar freedom fighter ore Rohingyaye ki modot gore? Mogor sontrasi group ore Moge ki modot gore? Yiánor cánot mare maf di saiyum. Yar fore Rohingyattí dec ho percent ottí lager, Mogottí ho percent ottí lager. Sairgán sowalor juab ore incállah Allah pake toufik di dile añár nozoriya, añár opinion or bútore tái onoráre pec gorí. Ek lombor mare Mogor population hodún, Rohingyar population hodún. Rohingya 40 lak edde 50 lak Rohingyar population. Mog 2009 lóti 2023 foijjonto Mogor population 6 lak edde 7.5 lak. Baror in uddá zodi dóro dóile takriban 20 lak around foijjonto óibo. Ziín niki Mog Banglar mare asé de 15,000, 16,000 foijjonto asé. Toi añí Google ot mare tuwai sailam, AI, ChatGPT, ChatGPT re yó fusár gorí sailam. Toi saidde Mogor population tuwai no far, available no. Héndilla Rohingyar population yó, Rohingyar uggwá zuban, edún manúic asé de yián añára gale hoi di. Yián ChatGPT óite oinno mane ki AI software óite no hoó, cis yián record ot mare nai. Toi añára hoi Rohingya asé, 40-60 lak foijjonto asé buli hoi. Lekin Google ot mare mari sai de óile, Google ot mare fa za de hodún manúic, sirif Rohingya fa za de 40 lak. Ar yar forettí Mog fa za de héndilla 17 lak. Te beci guna forak Mog edde Rohingya. 2009 mare de Rohingyar population accíl de sirif Arkanor hotá hoi de, oinno baror gin no Mog. 6 lak be accíl de Mogor population. Yar fore añára aiyér de woktot uddá 8 lak be asé de re Mog. Te ehón na Mogor population beci ói giyé de. Toi population ot mare tadad beci harar, asól óilde manúic zedún óibo goi. Yián Mogor population edde Rohingyar population. Mogor tadad edde Rohingyar tadad. Toi Rohingyar tadad beci. Yián mare Rohingya ek lomborot. Duisara, Mogor budget edde Rohingyar budget. Mogor budget ot mare naingaiye, toñloire, héndilla mane ki, tau fe goróiya, helper, akuñi fe goróiya, beggún pay song gore. Rohingyar part ot mare Thoñloré asé, Naingeré nái, yar forettí Thópengoré yó asé, hom. Yíanor mazé Rohingya dui lomborot foijjé. Mog ek lomborot foijjé. Population or mazé Rohingya ek lomborot foijjé. Mor báin ól, iín buzíbilla hoiddé hotá igín. Ar edilla thani kissíyore no buzíba hotá igínoré. Ziyán fact yíanoré onoráre hoi deháidde. Yar forettí tin lomborot, tin lomborot mazé Rohingyar modot, Mogor modot, freedom fighter ore. Rohingya modot goré de igín, ziyán añár suke dekkí, ítalla añí sowal iyót mazé, yían yó di de onoráre sowal. Añár suke Malaysiat mazé giyé de woktot mazé Mog ókkol, Kuala Lumpur, Penang, Johor Bahru, héndilla mane ki, Seremban, Kuantan, aró bibinno zaga ókkol asé. Mog olfo ónor fore ítara sirif 100 percent ot mazé 60 percent Mog sontorasi group ore de ítara. Ar ho percent raké? 40 percent. Nizor family lai 30 percent, Arkanot nizor lai sirif 10 percent raké. 60 percent haré de? Tarar hátiyaror party, ziba niki onora añárar maa boin ókkolore zulum gorer bosór bor bosór, ítarare modot gorer. Lekin cúrut mazé population ot mazé Rohingya Arkanot ze duniyattú boro bec 12 decot mazé asé. Lekin tákonor fore modotot mazé Rohingya dui lomborot, ek lomborot ódde Mog foijjé. Iín suke dekkí de. Moge zedún thiañ gola, Ziya hoódde, Kimongwi hoódde, ítarar andarot mazé, ítarar business zaga bo zagat mazé. Mor báin ól, hodún hodún thiañ gola onora zara Mog asé de zagat asó, onora hoi faro. Sirif kiyólla gola de thiañ igín? Sirif Rohingya onora añára ze zagare félai aigí ki zaga ínoré kobza goríbilla, zaga ínoré usul goríbilla. Zaga ígin félai aiccí aiccí, añárar maa boin ókkol félai aiccí to. Añárar gura gura báiyain ókkol, boinain ókkol félai aiccí to. Ítarar uore rape ottacár ókkol goríbilla thiañ ígin dedde. Lekin añí kiyólla, añí hamaiyí thiañ. Teyó to hamaiyí, añíyo to hamaiyí. Tar tadat homor foreyó te 60 percent foijjonto sontorasi Mogore diyé, tuáñr edde añár maa boinoré maribilla, añár edde tuáñr zobinoré haribilla. Añí de tuñí hamaiyí ki goijjí? Human traffic. Gore boraitté aní fán anir. 10 bosór, 8 bosór, 9 bosór hamaiyí gulami goríyore foicá beggún gólai di búrloi aníbilla. Lastot mazé hone háifelai? Agent. Yar fore kulor uore asé de íba, doriyar uore asé de íba, agent dunúwai hótom gorí félaiye. Olfo maincé faiyé, héçe hon hálotot faiyé, tará hoi fare. Kiyé biçi faiyé, kiyé fua faiyé, kiyé maa faiyé. Hodún duk hoctho diyóre tará rain. Lekin añára thok faimú de tará thok faimú, yíanot mazé compare gorí de onoráre, cis yíanot mazé. Yíanot mazé yó dui lombor tará. Yar fore foicá hamaiyí 8, 9 bosór, 10 bosór. Tarfore biya goijjí, 2 bosór baade sári félaiye, ar ebbar hamaiyí, ar eggúa goijjílam. Yar fore ti fulice dóijje, ziyólot gólilam goi, 2 bosór, 3 bosór baade nillilam. Índilla mazé añárar thaim. E biya gorát, e mane ki, monmani gorát, ei duniyabi cisor mazé fura félaiyi, sóiyi zagat mazé añára hóroca no gorí. Ítara to 60 percent der, añára ho percent der? Añára 6 percent der de, 60 percent hoilé do golot óibo. 6 percent bana 6 percent. Hoçé 60 percent, hoçé 6 percent. Ebbare 10 percent dóro. 50 percent bec tará thok fai gorer tará. Mane ki, sontorasi group ore. Añára hone rakílla? Ekbar di háñtbar firi sai. Hé, biya goríbilla foicá nile, aiyaci goríbilla foicá nile, hé ne, zulum gorat dibilla foicá nile, mor báin ól, burai ham goríbilla foicá nile, lekin freedom fighter olla foicá nile. Lekin gale borabor hoi, Arkan añárar, Rohingya añára, cúnar Arkan. Mor báin ól, uggúa óiye de hoó, uggúa óiye de gora. Hoór honó dam nái. بسم الله الرحمن الرحيم. وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah pake وعملوا الصالحات, practically, laina cintong goróiya. Zubane hoó de yíanor dam nái, tuáñtte hákikot gorí dahán foribó. Yían amolor dam asé de. Mor báin ól, añára gale hoi, lekin no gorí. Kafer, zinolla, hámicalla jahannam. Zinor honó hisab kitab nái, sída jahannamor malik. Tuñí edde añí. Allaye diyé de jan edde mal, hóroc hoçé goijjí. Yíanottú hisab añáttu onorattú don foribó, kiyamot foijjonto aibó de zin edde insanottú don foribó. Juab tá dóile comment ot hoi aiba. Allah hefazot gorok. Yar forottí mor hozorot ól, añárar foicá diya 6 percent edde 10 percent, Mogor diya 60 percent. Eçé ítara ek lomborot fori giyé goi. Gom gorí amol goijjó. 4 lombor, dec. Mogottí hoddúr kucíc dec lagedde, Mogottí ho percent, Rohingyattú ho percent. Rohingyattí sirif 100 percent ot mane sirif 30 percent ottí dec lagedde. Sóiyi fúnor. Ho percent? 50 percent ottí laitó dua. Rohingya level ot mare táito, 50-50 mare táito. 30 percent óile zodi 70 percent or mukabala mare beci hom. Mog 100 percent ot mare 100 percent Mogottí dec lager. Mogottí dec lager. Kiyólla? Dec lagedde ítalla, tará population hom ónor fore tará aziya modot gorónor fore tará aziya dec kiyólla tarátte lagedde? Itará ei cis inolla. Lekin añára sirif luzut mare ek nomborot foijjí de. Baki cisot mare añára dui nomborot mare. Sirif Galebe dawa goré de dec lagedde yián. Moge diyóre gorí dahádde. Mor bái ókkol. Ítalla mor hozrot ókkol, añárattí ottún foijjonto, zetún foijjonto decor muhábbot fikir añárar bútore no, añára ki no faiyum? Nizor wotonore no faiyum. Sirif gal kúci gorí farim de, mon kúci gorí farim de. Yián hoito mone hoór. Aziya dicmonor hárkot, dicmonor mehénnot onora dikór. Hoindala goríyore mehénnot goré de dicmone. Añára kiyólla? Hon hálotot mara así. Toi yián óilde mor hozrot ókkol, Mog edde Rohingyar compare goron mare hon hoddúrot de yián onora só. Lekin añára zero mare. Duwa koumor bútore añí de tuáñi zaga yiánor girós ónor fore. Aziya girós hone kúalai farer? Aziya dicmone girós kúalai farer. Anyway, mor bái ókkol, ín óilde Arkanor Mog edde Rohingya dormiyanot Mogor bútore hoddúr foijjonto skill asé, kucíc asé, onora ót gorí faijjó yián. Toi aziya ekkán plane indala mane ki, crash ónor zoriya 30 tarikor din riya. Tokriban 176 zon foijjonto mori giyói, plane yián mare crash óiye de eriya. Toi binna 9:30 lóti indala azinna 9:30 foijjonto, 12 gonta, 24 gonta foijjonto time diye. Rangoon Daing, hodde Magway Daing, yar fore de Sagaing Daing, Tanintharyi Daing, Kachin Pyine, Kayin Pyine, Mon Pyine, Rakhine Pyine, ere beggún goilliya. Iín beggúnot mare 2 digiri foijjonto mountain marit fare, tufan marit fare. Toi yián mare huciyar gorí táiba, mor bái ókkol. Toi yar fore mor hozrot ókkol, iín óilde Arkanor hóbor aziya, aró kessú añí hóbor ókkol tulilam ere. Toi iín to onora beci ere, beci hóbor, oinno zagar hóbor. Añárar loi ere fatta no gore de yián ókkol añára añí no hoidde onorare hóbor iín. Toi iín oinno zagar hóbor ókkol uwa. Toi Allah taala añárare za kessú hoiyí, sóiyi gán fúni amol goríbolla toufik douk mor bái ókkol. Toi onorare sirif añí groundor hóbor hoiyóre céc gorí dir. Toi cómoi faidde óile incállah kessú Middle East or hóbor, aijjó añí research no gorí yián ókkol onorare no hoidde. Toi research gorí baade zorurot fore de óile kessú Middle East or hóbor onorare hoiyóre aiccúm incállah. Toi ere areggúa bái, areggúa foijja, dosto báiye añáre fusár gorédde, hóde Shobbir bái, mane ki Iran, American, Israel miliyóre hóde Turkire marer, endala hoiyóre hódur propaganda ókkol félai. Toi iín sarasol jútha misá hóbor igín, iínottú basiba, forozi hóbor ókkolottú. Sóiyi de golot onorare añí hár woktot mare zettóran fari ettóran incállah di zaiyum. Kiyólla yián nam uddá misá platform, añí kiyólla nam yián dilam. Yiánor mare onora añáttu boro beci siniba. Onora ót gorí no fariba, dóka háiba de igín. Duainnar mesal. Duainna uñrottí daháite tuáñre gom daháibo dite bútore dui lombor uwa dibo de. Falda, falda mariyóre besakina goré de ítar mesal social mediar ham óiye de. Te Allah taala beggúnore sóiyi buzíbolla toufik douk. Onorar bái Shobbir Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 1 January 2025 or mazé añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Hon hotálla buli hoilé, añár fura Rohingya koume zano, onorár fuain Arkanor zominor mazé, Arkanor murar mazé hondila hoctó tuliyóre, Mog bagi loiyóre, zalem terrorist loiyóre, Hondila gorí larái gorédde yían onorá zano. Hon sokto cítor mazé, murár mazé zafaibolla honó kiccú nái de halotor mazé, soboror sáñte hondila hoctho gorédde, يعلم الله عز وجل, Allah bade honókkiya no zane. Ar zetará dehér ítara hoi farer. Ótolla bóliyoré añár fura Ruáingga koumoré hoóir, onorá hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán niki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yíanottú honódin añára fissá no zaiyum. Hár halotor mazé بإذن الله عز وجل añára ziyán niki Ruáingga koumor hók Arkanor zomin asé, yían hár halotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Ruáinggar koum loi, Ruáinggar hók loiyóre Ruáinggar incállah abad goríyum. Yá bade aññí añár soljar ziín niki, añár komando soljar ókkol, añár fidai soljar ókkol, añár fidai mujahid ókkol, aññí onorá loiyóre mukáteb, tuáñra zindala goríyoré, hoctho goríyoré, zedún duk tulíyoré, Arkanor zominor mazé dhothi asó Ruáingga koumor hókolla bóliyoré, añár tamám mujahid sáñti ókkoloré aññí salam pec gorír. Aññí tuáñrattú yían acá rakídde, zindala niki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre, aró muúmikka soktottú sokto mukabela goríyoré, incáallah, ar e zalem Mog ínoré incáallah fúrai felaibá bóliyoré. Zetará niki jhút hoi, misá hoiyóre Arkanor dabedar boner. Ótolla bóliyoré aññí tuáñrattú, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattú acá yó rakír, muúmikka incáallah kuwotor sáñte muúmikka bori zaibá de, hár halotor mazé mari zaibá de, e Mog bagi ínoré inti fúraibá de incáallah. Aró aññí ziín niki añár mujahid ókkol cóhid ór, taráre salam pec gorír, ar tarár ahle aiyal, bou fuaindóre yó aññí soborolla Allah subhanahu wa taalattú dua gorír. Allah subhanahu wa taala onoráre sobore jamil ata gorók. Ar ínor bodolar mazé Allah subhanahu wa taala duniyar mazé yó Allah taala onoráre sobor ata gorók, ar ahérator mazé Jannatul Firdous al Ala nosib gorók. E hotá loiyóre añár hotá furair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.